Sagudayan nga ti surat ni Mercy. Dear Cassie. Sagbay man ti amin, idanon ko man tinabara kablaw ko kadari amin ngagserserbi di Tanemars Studio. Kasama tayo nakablaawak, dagiti padak nga dumdumngeg, kaya nagbibuya, iti dayo nga programa. Pudno, nga makaliwli wala unay, dagiti programa yo, iti Facebook, nagroon na kadigiti letter reading. Ado dagiti mapidot nga adal, kadigiti na dumaduma nga pakasaritaan iti biyag. Nga, in kayo ikikan iti biyag, in kayo dram-drama. Naawis meterik na kasinyong, nga mangibura iti pakasalita ngamin at daanak iti parikot. Nasa liwanwan ti biyag mi idi kasinyong tada idi negosyo datatang keninanang. Ngayon gapo iti agpadpada nga kinasugador dagiti nadakkel ko, dadakkel mi nagalisto nga bimagsak ti panagbiag mi. Nga ore idi awanen ti negosyo mi ket intultuloy matlata datatang keninanang ti bisyo da. Yung bagkid di tasaan nga narimata ti balay ken lote mi nga pagnanaedan mi. Na talaga nga inlaban mi ken manang lorna. Ano mabalin sa andang nga isalda wenno ilako ti balay nga kakaisunan nga sanikwa mi. Sanikwa ti pamilya mi. Gaboy ti dayta nga bisyo datatang ken nanang nasapak nga nakasursuro nga nangged, nagtrabaho, tapno masuportarak ti panagbasak. Ngem ni manang Lorna, siguro, kapo iti kasta nga raramidin datatang nanang, kanayin nga panagsugsugal da, kanayin da agapa, no maatiw da, agpinpin na basol da. Nasapa nga nagasawa nga rod ni manang Lorna takayat nan ti makatalaw iti balay mi. Kayat na dati naulimik nga panagbiag nga awan iti problema. Nasakit tinakem ko idikin manang Lorna. Ta pinanawan nak kadatatang ken nanang. Sakit ko na di ka palagas asawa ading ko kasi kapalat mangkit kita kadatatang ken nanang. Amumet ka na yung dagapa. Unay mo tin manang. Imba tinaklata dituyin. Awan di mabalin Narigat pat no. Makidin na kami ken ni manong mo. Ket syempre adabukod binabiyag. Masikugak mat nga rod. Jak mat kayat nga. Ipas nga iko ti anak ko iti kasto nga environment. Kakanayon nga agap apat datatang ken nanang. Sumurdak latagin kan manang. Ay saan na mabalin ading ko. Ket ni agbasbasa ka pailaeng. Igaid mo ti agbasa. Ken no kumalang kabailak ket suportaran ka. Ang amok na nagaget ka ading ko. Amok ka kabailam dayta. Saan mo ipalubos ka, saan mo nga magunod ti arapaap mo. Saan nakatultuladen nga nasapa nga nagasawa. Wan nga ruti mabalin ko manang. Wen kasinyong imbatinak ni manang ket siyakon ti kadwa datatang ken nanang si siyakon ti mangibibtor mangan anos aglalo no agap-apada. Kung nagtupay si katimalas, api kami imay ka pala simbang sa runukan niya. Di ka mapapay ko ng, api ka nga sakti pabasolan, sika. Sika talaga hindi nga maalas ka. Agsiswerte akmet itay, anim ti imabayakin ka. Nagmamalasakit din. Nakakit sigamon lang ati aking basol. Sabi nga bayan na. Unay matigit yung nga naganak ka niya ako. No apay mat nga agpadpada da nga manugal. So nga kasto iti nagbanagan ti panagbiag mi. Ay, Mercy. Tatang. Ikanak man ti kwartam. Ha? Ikanak man ti kwartam, kunak. Ay, awan pa iti kwartag tatang at hanjak mat pinagsweldo.
Pangala nga rotited ko kada kayo. Ay di ka man nagbalbalin nga na imot si ka, Merce. Ha? Tatang? Ay, laglagi pa Ngano saan nga da kami nga dadakkel mo? Saan ka kuma? Nga nagbalin nga kasta? Ay, yung baga. Tapi nagtali na edda ka dito. Iso nga nakaturpos ka di pa nagadal mo kat adan na talaga na trabaho. Gapo ka da kami, saan ka na itulad kinimanang mau nga nasapa nga nag-asawa? Ngano saan da nagkamulo iti daga? Saan da namangan? Alagan ikan nagtikwartag. Awan nga ron ti maited ko tatang. Kinure man adda. Kahit nga ited ka da kayo tamo kapag sugal yung tumitlaeng. Anyati ko na. Alay ko, abi nga agkabil kayo tatang. Wala taamo mo ti sumugbat. Ay, tapdo'y bagaking ka. Dakal ti utang nga na yung bagarakin mo kada kamay. Di ka laagbain, anak dakalaan. Nakapag agpanpanakil kan? Gabutad ang trabahom? Ha? Merce? Unay mata ni tatang. Api mat nga tinungpana ka. Maaramid na kapain nga kabilin. Uwan nga rod manang. Awan mo, gabula taon ti maited ko agwarta king kwa na. Siguro agad siya kung tinagipapasa na ti pungtot na. Tanagapadamanan ka ni nanang. Tagpadpadadamanan nga na atiw. Kagurag launay kat siya ba't ti pagipapasan na. Isa mapanpanod ko panawan ni Dan nga. Mamiris ko. Kasanuda pa ino awan di mangkita kadakwadan. Isong aron nga ano samlatan ading ko. No kasi nga mininliklikam latan ni tatang. Kat agpupok ka iti kwartom, iti silid mo, no kasta nga agpupungtot. Tapos saan nga si kati pagipapasan na. Anya nga tanong kasawa akmatin. Ay, lakit adam ka matin iti no nga edad ading ko, mabalin mo mati agasawa nangin. Alangan mo't nga asawa ka, idintong awam mo't pa'y tinubyong. Adam mo't agigidagin agar-arim kanyak manang. Uray pa'y ading ko. Saan mo ta basta-basta makiasawa ka? Iti lalaki nga saan mo nga ipatpateg. Sa kantul agasawa. No sigurado ka nga ipatpateg mo ti lalaking asawaem. Saan nga agasawa ka laeng? Tapno kayat mo ti makatalaw iti balay tayo. Tapno kayat mo nga mayadayo kadatatang kay ni nanang. Pudno ti ko na ni manang Lorna kanya kasinyong. Kasano nga agasawa ak idintong awam at pa'y tinaklon ko kadagiti agar-arem kanyak. Kasano? Kasla, adamot ti pobiyak ka agasawa. Tasipod idi adan nakem ko. Aging ka nga di makdakkelak. Napupuutak no kasanot nagbalin nga relasyon datatan ken nanang. Kanayon da nga agapa. Kasano no agbalin tumet nga manugal ti lalaki nga asawaek. May isa ka digiti nasinged wenno nagagat nga agar-arem kanyak ket ni Derek. Ni Derek nga may isa nga negosyante iti syudad. Kasi po didi namamunak nagdaton kanyak ket talaga nga saan ngagsarday nga mangkulit-kulit kanyak. Namin adunan nga imbaga nga umay agpasyar iti balay mi nga mabainak. Mabainak nga mangpadanon ka digiti agar-arem kanyak iti balay mi tap jaket nga makita da ti jar dagiti dadakkel ko. Kasanon mairanang umay dagpasyar agap-apal manen datatang ken nanang. Ang nakulit, napilit ni Derek. Ala na. Umay kanto pasyarin. Ora hindi mo kayat. Nunasken nga kasaritag dagiti dadakkel mo. Aramidek, uy, Derek saan? Saan ka umay kunakmitking ka? Kagura ka no umay ka. Basta, umayak. Tapanik na kaking ka. Nga pudno tidat-daton ko nga ayat king ka. Gabutan na Mike, idi nga umay ni Derek, umay nakpasyaran iti balay mi. Rimwarak. Talaga, jacket nga,
Numabalbalin ka, Jack, kahit nga makita ti eksena nga ada datatangkin nanang ko, ada ni Derek. Santo biglang agapa dagiti dua. Iso numabalbalin, Jack, kahit makita ko na. Ngayon pilit lata ni Derek tinapan na panitibalay mi kasinyong. Naimbag nga, aldaw yo, tata, nana. Ay, naimbag nga aldaw mong matbarok. Ay, sumrik ka barok. Ada ka din ni Mercy. Ay, Mercy. Ay, ni Mercy ti masapul mo barok. Ay, kita ay mamot ani, nakakutse mo't datoy. Nung may mang sapsapul ka ni Mercy, uwan nga ron. Baka mo't no kayan ayat ti anak ta dayta. Agtugaw ka barok. Ay, urayim lang bit ni Mercy. Adda lang na panan na. Okay na. Urayit nga ron. Ay, basaludsod ko man barok. Kaayan-ayat mo ka di? Ni Mercy nga anak me? Ha? Ay, barok. Ipudnom latan. Boyfriend na ka di ni Mercy nga anak me. Ako tata, nana. Tupay laeng. Anya nga tupay laeng. Ay, kuha, dinakpe ngamin inaklon ti anak yo, nana. Kasta aya. Ay, jakman amo dahi siya nga danga nga anak me. Ay, ba, nakapili-pili. Jakman amo, nagtaer kamot barok. Kun kutsem ka de, tinakaparada iti sangwanan ti balay me. Uwan nana. Kutsik dahi jay. Ay, dakkel akot sa dayta. Kin malasing nga branyo. Ay, uwan tata. Kaya irwar lang hindi 2 bulan na pailaing tata. Ay, kung nagtupay na, nakabarbaro, nakakinkinis. Ay, nangina sigurado dayta. Anya ka di ti trabahong baraw? No, okay laking ka nga maamuan. Ada family business mi nana. Tultulungan na giti dadakkel ko iti negosyo mi. Ay, negosyante. Ada karot mabalin nyo Ay, baknang. Dahil palain kutsena, bakit? Kung makitan, ti kinabaknang na. Damot basit na tata. Adumad na giti properties ti pamilya mi. Ay, nagsaya atan. Ay, uray da kami ide. Ang awan negosyo min. Iso nga ron nga kastilain nga di min napapapintas na ito balay min na baybayan men. Ay, nulubilang laing. May kamang kakada kami. Nagsaya atin barok. Nagsaya at ngagpaison tata. Jakman na mo no api nga. Dinakpit laaklunin ni Mercy nga anak yo. Ay, saan nga mabalin nga saan nakaaklunan? Panagrik na barok. Nasayaat ka. Siyakto ti makaamuking ka. Kini Mercy. Anya? Uwan barok. Nakamit makaamuking ka. Anya ti kahit yung asawan tata. Nana. Basta. Aramidin mi ti amin. Tapno da kayo ti agkatuluyan iti anak me. Anya? Apay mo nga saan mo pa nga inaklon na nga Derek, Si ka, Mercy. Huwag mang amin. Agit nakabagbak nang. Nataer ba? Apay nga anya pala ti urayam si ka, Mercy. Gad ada ka mo ti umno nga edad. Mabalin mo mo ti kasawa. Kasano nga aklonek tatang, nanang, saan ko pati ipatpateg? Ay, danga ka nga talaga. Apay namin nga, naskin nga ipateg mo sa amon to aklunan. Mabalin mo nga aklunem latan, ta sursurwem to nga ayatan. Ay, kasta nga talaga, tatan. Ay, practical tibiyag itatan si ka, Mercy. Ay, man-mano ti kasta nga dagasat na nga, ada agarem nga, ada mabalin ti pamilya na. Ay, nubilang lang, ay, bubak nang tayo mairanod kami mo't kaninanang mo. Uwi nang saan mo't nga basta-basta makiasawa kita saan kumit nga ayatin tatang, nanang. Ay, nagtangkin nga talaga ti ulom. Dinggin na kami. Gaputaan mo mino anyat pagsaya atam. Di mo kunain nga tuladem ni manang mo.
nga nakiasawa iti padatay mo't nga marigrigat laeng. O kitam ti biag da ita. Ha? Kasti ko na ni tatang mo, no saan dan nga aggamulo iti daga, saan dan amangan. Day ti panunutin, merse. Akit no day ti maasawam, akit maitid na amin nakasapulam. Saan ka agparikot iti kwarta? Saan nga kaskin ni maanang mong alor na? Nga umut-utang, tunggal ag kasapulan da. Uray mo't no kasi ti biag daman ang lorna nanang. Naragsak damit. Naulimik ti biag da. Anya ti kahit mong asawain. Saan nga naulimik ti biag mo ti tayo? Ha? Iso nga ron nga makiasawa kahit ti kaskin ni Derek. Tapno naulimik to ti biag mo. Tapno awantot parparikot mo. Kapanunutin mo ta. Tapno mairanod kami kininanag mo. Taadon dagiti sakripisyo miking ka. Rumbeng na laing agsubad ka. Ha? Adupay tinasakripisyo. Idi nagadalak, iti kolehiyo. Tatang, nanang. Nakasanumit nga. Kasano nga masuportaran dak? Kasano nga mapagbasa dak? Idintong sugsugal metlatan ti amuyo. Anyat ikunam. Kadagpay sumet. Inananusang iti nag-working student, ayat ko laing nga maiturpos ko ti kursok. Na kayo, anyat inaramid yo. Nagsugsugal, nagbisbisyo, nga kanahin kang agap-apa. Dimakil nga talaga ti ulo mon si Kamerse. Ha? Kasano niyo baga nga dimakil ti ulok nanang? Agpaypay sumatimbagak. Talaga kit di nga managpanakil kan. Anay ko, aping agkabil kayo. Ala, ustunan lakay. Ustunan. Ay, dingem datoy, sika nga babae. Nasken nga asawaim day nga Derek. Tungpalin da kami. Gapo da kami ti dadakkel mo. No kayat mong agsaya at tibiyag mo. Ken tibiyag tayo. Rumbing na laing nga makiasawa ka kini Derek. Halos inal daw idi nga lukuyen dak datatang ken nanang nga makiasawa akon kini Derek kasinyo. Saan daw at may papilit ti kayat da. Ano jak kayat ko jak kayat nga talaga. Alangan mo't makiasawa kini Derek idinto nga jak mo ti patpateg. Aging nga ni mismon Derek tinangalukoy ti riknak. Ket dito'y nga naamuak ti kinapudno no apay nga kasjelaengen ti panangipilit datatang ken nanang panangidurdurunda kanyak nga makiasawa kini Derek. Anya ti kunam? Derek? Ti kunak. Dakelen ti naited ko a kwarta kadatatang ken nanang mo. Anya? Ket api ngamin nga inik kami da. Ket kunada marimata kano ti balay ken lote yo. Naisaldada ngamin tanaati da iti sugal. Malaksid ka dagiti titid ko kadakwada nga pabor nga ikaktik allowance na igatang dati konforme kayad da. Imutang dapay kanya iti dakelagatad. Tapno pang sakada iti balay ken lote yo. Unay mo datatang kinana. Iso nga aklunen na kuman, merci. Ang kasano nga aklunen ka? Saan kamit pa nga? Amon pa iti marikrik na nga ayat king ka, Derek. Ape nga nga awampay. Ibagaman kanya. No anya ti awan kanya kasapsapuli mi ti may nga lalaki. Diyak mo. Diyak mo't maisuro ti riknag. Di na ko mapilitin, Derek. Angim. Kaya't ka talagang maasawa. Kitno, umanugot ka nga makikalay sa kanya. Lepate kon, ti utang datatang gananang mo. Anya? Dahil tama ti nagtutulagan mi. Kitno saan ka makikalay sa king ka? Agit, mapilitan nga mangsinger kadakwada. Ano saan da nga makabayad? It's either guyudek ti balay ken lote yo. Ano saan? Mapilitan ang mangidarom kadakwada. Derek,
Tapno awan ko matiriri. Tapno awan gulo. Makikalay sa kanya. Kadi-kariking ka nga di kanto agbabawi. Kaya't pangaroti makikalay sa kanya o rin saan kamit pa nga ipatpatig. Sigurado ak nga masursuro na tumadlang ipateg. Ngim apay. Apay nga naskin nga. Ada kondisyon nyo kadagit idadakil ko. Isuda tinang tenti kondisyon. Awa mati plano nga makitulag katakwada. Timid lakayat ko idi, pasyaring ka, mamamog ti kitidadakkel mo. Angim, jakim pagarup nga kada idi, umuna nga panang pasyar ko keng kakit. Nagkidawa da ti kwarta, datatang kinanang mo. Anya? Unin mo tin awlat, babayin mo dagijakin. Ngim, okay lang kanya. Okay lang kanya, kwarta laing data, masukatan. Ngim, ti gundaway nga makaasawa, kitikas keng ka, mercy. Deta ti dimpulos magatadan. Kasti ko na, di kanto agbabawi no, manugot ka nga makikalay sa kanya. No kinabak nang, ada kanya, ada iti pamilyami, saan kanto agrigat. Matulungan to pen, dagiti naganaking ka. Pati ni kabsat mo, ni manang mga lorna. Kan kang ronan ti amin. Aramitek to ti amin tapno masursuro na tumatlahay ngay pateg mercy. Imbagak kini Derek nga panunutek pay day nga banag ko na tasaan ba't nga nalakati ag desisyon. Saan mo basta-basta nga ag desisyon nak maipapanitikas nga banag. Kadidadak iti silid ko dito nga nagsangsangit ak. Uri ba't kabitin katatakin nanang? Kasladak ba't lain lakon? Didak man lainik kan di gundaway ko nga. Nga agayatak iti... Nga agasawa iti lalaki nga ay ayatek. Apay ngamin nga uri no irurumendag dagit datatang kininanang. Apay ka siya kayat may palubos nga may isagmak da. Apay ka siya kayat nga mapukaw mi dati balay mi, dati lote mi. Apay ka uri no kabkabilin nak ni tatang. Panunutik to pala ang ina. Nagdesisyonak nga rod kasin yung imanugotak nga makikalay sa kini Derek. Uri no saan ko pa nga ipatpateg ni Derek. Panpandagak iditi sa una nga aramidyan nanto ti amin tapno masursurok isuna nga ipateg. Nga sa anak to kano agbabawi. No makikalay sa akin kuana. Madlaw ni Derek idi nga sa anak ka naragsak. Bayad nga madamati seremonyas ti kasar. Uri idi reception, mapilpilit laeng, dagiti isem ko. Aglalo lang aruden, idi damo mi nga rabii, agner-nervyusak. Oh, apeng agner-nervyus ka, merci. Kuha, Derek. Nasken ka di nga, aramiden ta itanday toy. Ha? Apay ko mga saan? Kasi tumilati pagtinagan na. Apay nga ibay-bayag ta pelaeng. Tapno malpasin. Apay, adamat lang ak, tikonak.
Awan matimbagak nga walangam. Actually, nataer ka. Oh, may lagayam. Nadalusak pa it panagkunak. Kadigdigos ko pa eh. Api nga kasla, kaariyak nak, merci. Ha? Kinapag nervyos ka. Saan mo't ka nakabutbuting tilangak? Saan ka di? Kuha nga min, Derek. Di mo kunain nga. Awan pa iti padas mo. Napatsik nga awan samotin, di kasjay. Ha? Uy, ibahin mo ako ha. Hanya? Awan pa iti padas ko. Talaga? Kaya't mo sawin? Birhen ka may laeng? Merci? Uwen, ti kinagpaiswan na. Awan pa iti nagbaling nga nobyo. Talaga? Adamanin nga ipatig ka, merci. Oh, jak yung pagarup nga dapelagaim kasking ka nga birhen. Ayun pala kung kulam kada kami. Siyempre, adamid latakas kanya nga. Sa limit-mitan na ti kinababae na. Unahin, siyak santi kagagasatan nga lalaki ti lubong. Isaan ka nga mandanagan. Kalpasan nga daw mapasamak ka na ta. Di kanto pulos baypayan. Kastamat yan iti agbalinto nga pamilyata. Mano ka diti kayat mo nga anak, Derek. Ha? Mano? Bahala na. Uri mano. Aging nga kabailan tang biyagyan ni da. Mercy. Mamaling ka di. Naagkang ka, Mercy. Sige, Derek. No, kasta. Siyak pa iti first kiss mo. Sumad lang nga di mo amo ti makiinagek. Babasursuruhan ka. Tuladim lang ti aramidek. No ungapik tingiwat ko, ungapin met. No isarek ko ti dilam, ha? Dila? Uwen, isabat mo met ta dilam. Dadi kasla dalagin inespada dagiti dila ta. Kastoy, ha? Ijay ko lang nga napadasan ti makiinagek iti lalaki ka sinyong kasla no mabuibuyak nakaraariyek nga digiti duwa nga dila ket agpinpin natit da. Agim idi mapadasa kon sabsabalit iriknan nakaraman na. Nga asla adag pusitsit nga katay ket nasamit nga katay. Magbustuak meten ti aramiden mi ken ni Derek. Di met kunaking ka nga maganasam. Naganasan niya. Ituloy ta nga ron. Angim saanin nga gitibibig mo ti agka. Ha? Basta. Makaamu akon. Siguradwek nga dahil ti first time mo, Mercy. Ket di mo to pulos malipatan. Derek. Oh, kasla ka maladagan nga nagsusun. Basta nga talaga. Mercy. Uy. Abay, papanam. Basta. Api nga bumaba ka dita. Anya ti aramidim dita. Basta. Dadi ti mesan to nga di mo malipatan. Anya? Ni. Adda ka mo dita nagbaitan na gitilupukon.
Urayam laeng. Di mo to pulos malipatan dito. Ikin sigurado nga sa pulsa-pulim to, Mercy. Anya nga miti aramidim dita. Basta. Uy, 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 uy. Ah, ah, oh, oh, Derek, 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 Urek lagalus-us idi kasin yung idi mapadasak. Idi mapadasak ko, niti masisid marino ako nada. Kasla maisina, tibagik ititken kararo, kasla agsina da, di mapadasak. Apo Diyos ko. Diyak mo iladawan, tirik na kasin yung, permi nga, kasla makurkuryente ti buo nga bagik. Agkarkarayam dito nga kuryente nga. Oh my God. Api nga ta nga magustuhan dati kasi ko nakitaam mo ko. Ala, Diyos ko, ala, orik nagpangkis. Shucks, orik nagpangkis. Ay, Derek, Derek, ay, madi na ito, yan, ka normalin. Agpangkis, akmatan. Derek. Oh, anak ko, anya tayo tsuram. Di mo't nga minimbaga nga kastig ayaw. Ha? Di mo't ko naking ka nga paragsaking ka. Nga di kan doag babawi nga nakiasawa kanyat. Saan pa nga dedat kay imasan nga parte na? Ha? Saan pa nga day chay? No itay? Di tinaramid mo nga na udi. Kurang na laengin kat agbagtitak, agpangkisak. Ada pa na imas. Ada. Anyan to lang ti mapasamak kanya akong Diyos ko. Baka mauyong kan doon na. Anya, matingaro da. Maya, baka pa mauyong nga talaga. Ang anusam laeng dinamdamo na. Apay, medyo nasakit laeng ta damom. Ha? Nasakit? Uwing yung apagbitla nga sakit. Apagapaman, saan mo itong mariknat sakit na? Dati ko na nga naimas manen, nga paset na. E jayton nga maramanam, papadasam. Sige nga Ruth, go. Sige, ibturak ti sakit na no kasta. No naganganas pengen dati inaramid mo na udi. Sige, ibturak ti sakit na, Derek. Okay nga, Rod. Derek! Uleg! Anya nga uleg? Ay, saan nga uleg dito eh? Dalaglaing dito eh. Kasta gayam tilangana. Itakalaing nga makakita. Tiak in person, uwin. Ngayon makakikita, tiladawan na nang siyempre, Jack, marukod, nukasan kadakil na, kastagayan. Uwen, kastoy. Angin, aguri ka man? Apay. Apay nga arikapam, deta kukwam. Umanay deta dito eh. Uwen, kas na nagbasit mo deti abot na. Umanay. Mabinat mo deta. Kastaya. Uwen. Angin, kasla umanay laing ti mesa nga ramay ko dito eh. Kasti ko nak, mabinat day ta. Ken nabasamot din ta, pinagbabasa kita yun. Iso nga, umsik day to eh. Sigurado ka baka iso nga ibagam nga, nga nasakit takas tamad kayong kadakil na tisirek mo dito, nakailit laing nga. Don't worry. Siyak ti makamukin ka. Agtalik ka kanyak, Mercy. Aray ko! Aray!
may mayat mo magulpe. Anay ko talaga ginulpe mo. Anay ko aslada na Briat, Derek. Kasta nga talaga, anusam laeng. Ay italaeng, itidamo laeng nga nasakit, Mercy. Ang agnanayon ton nga, ganas, imnas. Anay ko. Anay ko. Oh, di ba? Nasakit lang no damo. Ngim na ganas. Mercy, Derek. Jack pulos ninamnama idikasin yung nga agbalinak nga naragsak iti sidong ni Derek. Takasano kuma nga mapanunot ko nga agragsakak idinto nga saan kumot nga ipatpateg ni Derek. Idi nagkalaysa kami, awan mo't timariknak ngayat keng kuana. Ngayon pudnuti ko na ni Derek kasin yung alistok lang nga masursuro nga ipateg isuna. Gaputa, kalayon na kaparparag sa akin. Kalayon na nga pagbalinin nga agmauyong iti rabii, iti parbango. Ura iti al-al daw. Natunggal makalagip kami. Pagustuhan mitirik nami. Nasapul-sapulek meten. Nga inakpay danunen isuna iti opisina na. Nga uri iti opisina nan ket ijay kami ngagpapas. Nakaragragsak met ni manang ko nga Lorna iti nagbalin nga kasasaad ko. Uy, imbagkit di at anasaya atin asawam. Ti amo kang kalbaryo to ti biyag mo ta. Saan mo nga ipatpatig ako nam idi? Nagalistok lang nga nasursuro nga inayat ni Derek manang Lorna. Aglalo ka nasingpet mo ti suna. Ang unang ti istorya mi dikit kas lang ginatang nakakadananang kentatang. Saan kanu akas jay? Da kanu tatang kenanang tinanggipilpilit. Ket nakulit ta kanu. Ket iso nga pinautangan na ida. Imbagkit di ata saan nga singerin idan. Won ata day tamo titulag. Ang imti problema dawat nga dawat kanyak. Akit ibagak nga awan ti maited ko Ta saan mo jakmat ket agigem ti kwarta ni Derek. Ket anya nga roti kun nadatatang kenanang. Ay ket kaskas di nga pagsawsaw andak nga awan kalot utang ko nga naimbaga nakem kadakwada. Bayam latan datatang kenanang. Wala nga ti problema kulit-kulitin damot manin ni Derek. Kasaritam ta asawa mga sanay ikan ida. Tamawili da. Wala nga pati da Derek kap-apat datatang kenanang yan. Apa datatang kenanang ni Derek? Win, ibagbagada nga awan kalot utang nga naimbaga nakem ni Derek kadakwada. Tano saan kanu nga gapo kadakwada? Saan ka nung manugot nga makikalay sa kenkwana? Kat anyang orod ko na ni Derek. Kat kinasaritak nga baybayam lata ida ko na. Iso nga, manang Lorna, yung kalatamat pasya-pasyaran ida. Kat ne, bisi-bisi ak mo, tultulungan ni Derek iti negosyo pamilya na. Muun alawin, yung kamot pasyaran ida Uwan, inak to madamdama. Dumagasak na talaga. Tamangi batiak mo ti abastuda. Nanang, tatang, adagpay. Ay, si Kagayam, Merce. Aywan tatang. Nag-grocery kami numayak mang iti abastuyo. Ay, nasayaat mo ta, balasan ko. Ni nanang? Ribuar, David na panan na. Ay, kumusta mo tayo negosyo ni Derek? Okay mo tatang. Okay mo Gayam. Apay nga ron nga. Nga? Awan. Ay, iba't siya nakman ti kwartak, anak ko. Anya? Tatang? Iba't siya nakman ti kwartam. Sumarunwak ka ni nanang mo. Kaya naatiwak itatay. Dinakmot kahit nga pabuludan ni nanang mo di pagpuunak.
Anya? Adda iti sugalan ni nanang? Ay, na. Ay, sungarod nga dumawatak man di kwartam. Tayo bumawi. Sumurno ak ni mananang mo. Unay mo tin tatang. Italaang maning na makita dak. Ang kwarta adagos, tidawatin nyo kanyak. Ay, adya ko magaron. Tidakpay kumustain mit no anya kasasaad ko. Ay, abiga kumustahin ka pa laing. Amukbat nga nasaya at ti kasasaad mo. Tabak nang ti asawam. Alamang din kakit din. Awan ti maitid ko kada kayo tatang. Anya nga awan kat nagbak nang kayo? Ay, baka nalipata mo nga ano saan nga gapo kada kami. Awang ka ti lubaw. Iso nga naskin laing mo't nga agsupapak ka ah. Agad anyang horti maramidak awan maitid ko tatang. Imposible ah. Kat agpaisumat. Dati kwartak. Kakaiso na kwartak. Inggatang ko't abas tuyo. Di ka kumadumawat iti asawam. Diyak kaya't nga dumawat ak iti asawag. Sako itid ka na kayo? Tapos pagsugal yu laeng. Ay talaga kiti. Ala, sige. Ay, lumapan kan kaputa. Baknang kan? Kasta? Saan nga kasi tatang? Ngim nalabis una yung tiraramidin nyo. Isarding nyo kung mga aminin dito nga litsing ang bisyo nyo. Tatang. Kaya't yung adi nga kasila tagag na nayunin? Ha? Nakiasawa nga nasapan ni Manang Lord na gapu kada kayo. Kaya't nalang makadayo kada kayo. Kitsak, halos inla ko dak. Pinilit dak nga nakiasawa itis lalaki nga saan ko nga ipatpatig idi. Dahit ako mati panunutin nyo, tatang. Nagsakripisyo kami nga agkabsat. Kada kayo. Ha? Adya tararamidin nyo. Ad-ado manen, tinag-agkakadakas nga linakam ko, nga sarita ni tatang, kaday di nga panagsinong batmi nga agama. Ang imsaan ko latan, nga ilan lanad. Gaputa amok nga saan na mabalin. Di kinaadon nga agkakadakas nga insawang na. Agad nga mangalngal ti aso. Aging gaita kasin yung problema datatang ken nanang. Ket ita nga asidegan iti Paskwa. Kaya't ko kumamit nga agkakapiya kami. Nga awan iti gurang-gura iti tunggal maysa. Dati nalagaan tirik namin agsasabat kami, agkakadwa kami, agkakalanglang kami. Dahil tamot ti kayo ti asawak. Angin kasla nakababain nga ipasangok datatang ken nanang iti pamilya ni Derek. Sigurado ka kadi? Mahal? Nakababain mo. Amangan wag iskandalo datatang ken nanang iti sangwanan da mama ken papa. Okay lang mat kada mama ken papa siguro maawatan da. Saan lata? Gagurguram ka di da? Uri no, ado na kiti, madingay naramid na kanya. Diyak amo no api nga diyak kabailan nga guraen datatang kinanang ko. Met lagayam. Para iti umay nga Paskwa. Arami dim ti amin mahal. Tapno no makapagdiden na tayo. Makapagkakadwa tayo. Makapaglalanglang tayo. Or iti bisperas lang ti Paskwa. Angin. Diyak amuno kasano. Nga ibaga katakwada. Baka kagura na no ibaga. Nga saan da nga aramid ti skandalo. Kinti kabutbutin ko baka numamamuna da papakin ni mama. Baka aramidin dan tumat tinaramid na king ka. Nga anya? Ay, di tala mo Amangan no makisiningad da kadakwada. Sadan to. Sana
sa dakwartaan da papakin mama. A moment da papakin mama ti raramiden dan. Binagbaga kitan. Idi sakbe nga nagkalay sata. Impakaamok kadakwadan, tigalad dagiti nagannaking ka. Ibagak nga wawatin dalatan. Iso nga di ka madanagan. Saan nga magundawayan datatang kinanang mo, dapapakin ni mama. Importante, agaramid tayo pamuspusan, tapno no, maurnos dito anyaman nga, saan nyo nga pagkikinawatan. Kinuray siya, adamat amok nga dagura da kanyak, tajakmat ikikanitan, jakmat nga ikikanidan, no, tong galagkid daw da, tamok nga makagura ka, pagsugal damat laing ako nam. Isungaron nga kunak nga ikan talata edat abastudan. Ang imdamag ko, no awan nga talagat kwartada kat ilako na mo digiti sa ako nga bagas. Basta. Diyak amuno kasano kasarita datatanggan nanang, diyak amuno kasano dang agbaliw. Ngayon kaya't ko kuma nga ididay ito nga Paskwa kat makapagdeden na kami, makapaglalanglang kami, makapagkakadwa kami, makapagpipinakawan kami. Kahit ko kumanga, agbalbaliwin datatang kinanang tapno na ornoston ti pamilyami. Tapos saan ko nga ibain ida nga isangop kadagiti na kaikamangak. Kin aglalukit ni agplan-plano kami nga agkaanak kini Derek. Dahil di nga ron ti parikot ko kasinyong na kahit ko apabalakadan kada kayo, kasano ka di mangurnos ti kastoy nga parikot iti pamilyami. Kasano ka di nga mga lukoy tirik na dagiti naganak tapno baliwan dan ti bisyo da aglalo ti sugal. Kunada, no natataengan ka no, isuda ka no ti mangisurong, saan isuda mo ti paisursuron. Iyon akong tiagyaman, kadagiti makaitin ti balakad, kadagyaman aking kakasin yung ti anos laing ken, yun, anos ken laing mo nga nangurnos, nang ibasa, ito ipakasaritaan, ti parikot ko iti biyag, gasapay kuma, adan na ibati na nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg kinagbuya. More power to your program and God bless everyone. Ito yung problema apagaya mo, mercy.